Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão iha Tasitolu, bairru Besimea, domingu ne'e dehan, hanesan ema umana tenke ajuda malu, liuliu maluk sira ne'ebé presiza. Domin, lolo liman ba malu. Tenke sai, tenke iha nafatin ita-nia espíritu, tenke sai kultura Timor nian. Kuandu hanesan ne'e, ita hotu, ita terus, ita mós terus ho sira. Kuandu hanesan ne'e, problema bele boot to'o iha ne'ebé, ita hatudu tiha ona iha funu laran, mate barak, mas ita nafatin tanba ita lolo liman ba malu. Lolo liman iha hanoin, lolo liman fíziku. Xanana mós husu ba jerasaun foun sira, liuliu labarik ki'ik sira, karik aban-bainrua sai ema boot, labele tuur hakmatek iha fatin, tenke tau an hanesan povu nia oan, lolo liman ba malu, hodi fó tulun ba maluk sira ne'ebé presiza. Lolo liman ba malu hodi tau matan ba maluk sira ne'ebé presiza tulun, ida-ne'e tenke sai hanesan lisaun ida ba jerasaun foun no sai kultura Timor nian. Iha fatin hanesan, reprezentante komunidade Besimea, Venâncio Ximenes dehan, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hadomi duni nia povu. Tanba ne'e mak durante fulan rua nia laran, nia la sente kolen, sempre hamutuk ho komunidade afetadu sira iha Tasitolu. Agradese ne'ebé maka boot tebes ba avó, ba maun-boot, durante loron rua maluk ami iha fatin oin ida-ne'e. I ao mesmo tempo, fó tomak avó Ameu Nagua, líder povu, líder jerasaun foun, ami sente katak líder ne'e mak líder aman, ne'ebé bele hatene buka tuir nia oan ne'ebé oan sira iha situasaun ke difisil, la'ós situasaun ne'ebé agora ita konta istória iha pasadu ne'ebá. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.